Woye, my people, my people. Yul Edochie papa, the patriarch. Una come hear, una come see wetin wey Ebubedike Okonkwo in Things Fall Apart, the lion of Africa, Sir Pete Edochie, make una please, make una come see wetin wey im don do. And then again, make una chook mouth for this matter. Make we dissect into it in the comment section. Because as I hear this matter, I say I must come outside, make we talk am. Make we also bring out our own point of views, wetin wey Papa Pete Edochie don dey do. My people, my people, area no clear o. Weather no good. Kasala don burst. Be say kasala don burst. Everywhere dey hot. Na Papa Pete Edochie and im pikin dey hot everywhere. Dem no allow anybody drink water, drop cup. Na so dem say Papa Pete Edochie, e don go for Queen May, the Aligwes. My people, please make una listen. This one is as serious because I listened to her and I was like, what? Which one be this one now? Dem say Papa Pete Edochie go to the Aligwes dem. Immediately he found out that Queen May has arrived. Na so he carry kinsmen o, pack them. The ones dem wey dem say no dey go because, like you know, some of them, their family don ban them say any place wey this Edochie man dey carry you people, stop following him up and down. My people, na so dem say some kinsmen now, dem no dey like dey follow Papa Pete Edochie. Anything concerning Yul Edochie matter with im wife Queen May, dem dey tell am hoha right from day one say no, we no dey go. Another thing we go go, but this one we no dey go, please. So now, like I said, Papa Pete Edochie gathered some kinsmen, even im son Leo Edochie. Dem say the one wey no come show na Yul Edochie. We still no know if Papa Pete told him and he could not make up with time, or Papa Pete did not tell him at all, but he was not there. Na so the person wey talk am explain say Yul was not there. Papa Pete Edochie go see Queen May family for their kindred side, the Aligwes their side. Na there Papa Pete Edochie carry leg waka go. Na this one now una go understand wetin dey really happen. According to how they put am explain, Papa Pete go to the Aligwes dey complain bitterly. He is complaining bitterly. Im own matter be say he no want how things dem dey. Una go listen, my people. Make I let una know wetin Papa Pete Edochie dey complain heavily. But before then, make I greet all of una. Na Jesse Queen be this. Thank you for your prayers for Queen May. And if today be your first time wey you just stumble across this channel, I thank you. Please, my people, like this video, share this video, and drop your point of view as well down in the comment section. I do really appreciate you. Now dem say, Papa Pete Edochie, as he reached there, he greeted everybody normally. Dem carry am sit because they were not waiting for a visitor like Papa Pete Edochie. So they were asking him wetin wey go eat, wetin wey go drink, all those things. My people, dem say Pete Edochie say he no want anything. Say the reason why he come here na for something serious. So he no want make dem say maybe because you take a call na you dey talk am. So he wan dey sober, he wan dey okay before saying any other word. So now, the thing wey carry Papa Pete Edochie to Queen May their kinsmen. First thing they said, the patriarch come dey tell Queen May uncle that he knows already that Queen May is back. Say him dey thank God for Queen May journey mercy. Him dey thank how everything went smoothly. But the reason why dem come here, na him he wan put for make dem know wetin dey really happen. As normal, they say Queen May uncles, they were thinking Papa Pete has definitely come to talk about the ogbonge things when it comes to the bride price returning officially. Na him dem say Papa Pete come talk say he dey beg the Aligwes for a favor. Na him Yul Edochie papa come continue. Say the reason why him come here na to thank them first of all, how Queen May has been an exemplary daughter, an exemplary daughter-in-law. Say she never make any wahala with anybody. Nobody never hear her voice since wey dem marry am for Edochie family. Na so dem say Papa Pet come dey start o. But the thing wey im wan beg Queen May family na make dem please call Queen May to order. Una dey hear this word? Yes, na im Yul Edochie papa come use. Say they should please call Queen May to order. Na im dem say, how come go call Queen May to order? Wetin wey e dey happen? What brought to this? Papa Pet come dey open mouth dey talk o. Papa Pet come dey open mouth dey talk. Say no be one, no be two, no be three times wey Queen May dey leave pikin dem for house. Wey Queen May dey travel and dey leave children for house. Say the thing wey dey come beg na say if Queen May finally listens to them, make dem tell Queen May say now wey she don come back Nigeria, una listen my people, na this one na im shock me pass. Make im pause with im friends wey dem travel, wey dem dey go up and down with. Na so Papa Pete Edochie dey beg the Aligwes make dem talk to Queen May. That make Queen May pause unto say make she no dey too much dey go up and down with them. Now wey dem don dey Nigeria, all of them, make Queen May cool down. As the patriarch people talk say im come dey talk that the reason why im wan make Queen May no dey too much dey with these her friends na because Queen May on her own, she go dey ready and able to make nice decision based on Yul and Queen May matter. A decision that she will not be influenced by. Because my people, Papa Pete dey think say Queen May friends dey influence am. That is why she never wan still go back to Yul Edochie unto say even when she talk say she no want again, for Papa Pete Edochie mind, it was just woman talk. Na so dem say im come dey talk say even though Mary say she no want again, me, I believe say na every woman dey talk like that wey dem vex. But later, dem go come back again, cool down, talk everything, settle everything. But for Queen May side, there was nothing like cooling down because as Pete Edochie put am, if Queen May im friends dem dey one side, Queen May dey one side, Queen May go get a very, very good decision that will favor the two families. That is the Aligwes and the Edochies. Meaning, if Queen May now stop to dey see her friends for some time, na im Papa Pete Edochie dey beg. Oh God, chai, wetin person no go see forget. Oh, Musa, you don see so many things. So na im Papa Pete Edochie now dey beg Queen May family. Let our beautiful royal Queen May pause the relationship, make dem cool am small. My people, my people, dem say Papa Pete come dey talk say if the Aligwes dem no dey see how Queen May friends dem, all of them dem dey their husband house. If dem wan tell am say all these Queen May friends, dem no dey quarrel with their husband, dem no dey get misunderstanding, all of them get their own dirty laundry, but nobody wan comot their own. Say Queen May, if Queen May should pause and be on her own, im dey very sure say Yul Edochie and Queen May, they will come to a better understanding and agreement, meaning dem go come together. My people, my people, una dey hear wetin I dey hear like this. So now, Papa Pete Edochie dey think say because Queen May dey with her friends, one way or the other, she's been influenced. But if Queen May dem just talk to her and she stays on her own, when she go dey reason, she go dey reason like the Mary wey they have always known. Hey God, quite sure that one na im benefit una, because Queen May then, she was not taking action, she was not talking, she was just calmly and coolly, and na that one wey una come like. Now wey Queen May don come outside, e don put things as dem supposed to be, una say make she now pause with her friends. Okay, fine. Where were you people when Queen May, the pray pray hold am? Na this her same friends dem comot am out from the pray pray. Dey carry am up and down, dey cheer her up, dey make her this, make her that. Now when she don come outside, she is now healed from all the wounds wey Yul Edochie wan give am. Na im papa say now make him leave im friends, because im friends dem, dem dey for their husband house. It will be good for Queen May to iron things. Then dem go reason well well. She go reason her own well. Yul go reason his own well. unto say dem can finally come back together. Na just small thing dem say Pete Edochie dey talk o. Say this matter na just small thing. Na the way wey dem come do make the thing come elongate. Dem come drag am, dem come drag am now. E dey everywhere. My people, my people, I dey surprised. I don't know about you people, but Papa Pete Edochie, im dey use any opportunity to make as if Yul Edochie no do anything. This is what me I'm seeing. Because Papa Pete Edochie no wan put the blame on him pikin. All this while, as dem talk am, I say, ah, I never hear no side wey say him son do this, him son do that. But now im dey talk say make the Aligwes call Queen May to order, unto say as dem don go China come back fine and well, but then again, make Queen May give him friends dem some gap so that Queen May go settle her family issue. Because when Queen May looks back, wetin wey she go see na those her friends dem dey for their husband house dey enjoy. So it can happen to anybody. So my people, all this discussion, my own be say there was never a time, as dem talk am for the media, wey Pete Edochie recognize openly say his son did bad. Now he is trying to indirectly talk say na Queen May friends dem, because they are cheering her up. They are not making Queen May to be thinking nonsense of Yul Edochie. Queen May don just, you see it, she has moved on. The thing dey pain Pete Edochie. Im don go the Aligwes and tell dem say as Queen May don come back, this is the best time for them to talk to her, make things dem start to dey iron am small small. My people, please make una drop una comment down in the comment section. I don't know about you people, but what I'm seeing is a father that doesn't want to accept the blame. Everything wey him son do, he doesn't want to accept it. No wonder they are Edochies. This is how they believe, because they feel that woman na just in the kitchen and little more. That is where their place belongs to, no more. That is why he doesn't want to accept say Yul Edochie, his son, err, and he did it so, so bad. My people, I wan hear from una down in the comment section. This matter, I no like how Papa Pete Edochie come talk. E no good like that. Thank you so much. Na Jesse Queen be this, eh? Like this video, share this video, and subscribe. I'll be back in a jiffy. Thank you.